iKlenzie ikumgama oyi-110 yeekhilomitha kumntla wedolophu eSpringbok kwingingqi yaseNamaqualand. Kulapha apho inkampani yokuvelisa idayimani iDe Beers yayisebenza khona iminyaka yade yangaphaya kwama-70. Ngenxa yendlela yayisebenza ngayo le nkampani yayidinga umbane omninzi kakhulu. Kungoko ke idolophu yaseKlenzie kunye neCoignas zaqhagamshelwa kubuxhakaxhaka bezamandla obunamandla angaphaya. Kwezi dolophu zimbini ucimicimi wombane lulwimi etywaleni. uHenny Khalitsi uthi uthuthile kwidolophu yaseVentersdorp kwiphondo lomntla-ntshona wayokuhlala eKlenzie kuba ebaleka ucimicimi wombane. That's correct. I moved from Ventersdorp to here. There's a lot of load shedding there. You can't work there. Half a day you don't have power, and I was getting fed up. Kodwa ingcali zithi azikho izizathu zokuba ezidolophu zingacinyelwa umbane. We see here a situation whereby in order to protect the grid of the country in its entirety, these two towns continue to enjoy electricity, but where evidently there is no demand. We must bear this in mind. The two towns, in terms of the 1,000 or so residents that live there, their electricity demand is by far diminished. Ukhadima ukwalumkise ngelithi ukuba bungaphazanyiswa bobuxhakaxhaka bombane balapha, lonto ingakhokhelela ukuba eli libe phansi kobuthokotoko bobumnyama malunga neveki ezintathu.